Cyubahiro, namwe n'ukuri mwarakoze. Ndariko ndakurondera ndagusimire. Inomero ya Mugisa nta niyo mfise, kimwe gusa uzomunsimire niyo waba mukivugana, uzumubwire ati Peniyera yambwiye Imana iguhezagire. Ego, ati kakazi wamusabira kuri wa mumama yarakamuzanyeko kandi yarakabandanije. Gatanguye amezi 4 baramuhemba. Imana ibahezagire, ibyo mwankoreye namwe Imana izibakorere. Nukuri muze mukurikirane n'abandi. Ego, nukuri ndavuye kurya mama ndatuze, maze gusika ngaha aranyambika impuzu, arangurira impuzu, ndafise nta kibazo mfise, amakotegisi nta kintu na kimwe nafise. Inomero z'uwo mumabuza abagenzi banje bari nazo, no mukobwa kurungika inomero ari nayo, kandi no na musaza nzi inomero y'uwo mumama ari nayo. Nuko ukuntu bimeze uko. Hari abana batatu, umumabuza ni umwarimu, umugabo ni umuganga. Vyiza cane mwiza, biranezereye cane. Hama Daniyeli nawe ndamurungikira iyo audio yumve yuko Imana Imana akorera imwishyura. Kandi nukuri ibi bintu ndavyizeye ko Imana ibimwandikaho kugororoka, kuko abikora ata nyungu abizeyemwo. Nuko rero kandi namwe muhora n'uwo mutima wo gushima, hama mwongere musengere ababagirira neza kugira ngo bikunde, namwe Imana izibahe kugirira neza abandi, n'ababagiriye neza nabo Imana irushirizeho kubagirira neza nk'uko muvyatura. Hama nukuri nanje birampimbaye, kandi birampimbaye cane, kandi birampimbaye gusubira kumva ijwi ryawe uvuga udahababutse, birampimbaye. Uwiteka nyakirire ishimwe rivuye ku mutima kabisa. Imana imuhezagire n'ukuri, uwo mukobwa Imana imuhezagire, imwambike imbaraga z'Imana. Ego, mwese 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 mwese, Goreti yaba we yaba nyene na Mugisa, nukuri yaba arize ntanga ijuru ntimworinze gupfa, mwogiye mw'ijuru muhagaze. Ego, nukuri nukuri ndabashimiye bivuye ku mutima kweri. Ego emwe, nukuri niko gusa musaza wanje yavuze ko azorondera inomero ya Mugisa musimire. Ego, ni umuntu ari kure. Ego, yaba ari umuntu ari hafi kweri ndomuhaye ifanta. Yaba ari umuntu yotase nkiri muzima ndomurondeye nkamuha ifanta. Nukuri Imana imuhezagire, imwongere imbaraga, Imana imurinde ingwara, imurinde ikintu cose. Ndamuhatiye ko kuzobona Imana, kuko ivyo mw'isi birahera. Yego, nawe mwese ndabatiye ko kuzobona Imana, kuko ivyo mw'isi ni ivy'igihe gito. Nukuri yaba ijoro arizo ndori bazanyemwo, mwogiye n'amaguru ntimworinze gupfa. Ego, none ko ntari mu ruhande rw'Imana nta kundi, ariko ndabatura ko iherezo ryiza. Nukuri muronke ivyo muha n'ivyo musigarana n'ivyo mufasisa abandi. Imana yo mw'ijuru biyumvira ko ku murango no mw'ijoro, mu gitondo no ku mugoroba, Mugisa Imana imurengere, imurinde mu gitondo no ku mugoroba, aryamye canke avyutse. Imana imuzigame, nawe ikuzigame, ikurinde. Nukuri ivyo mwankoreye muze mubikorere abandi. Ego, muze muronke iherezo ryiza, ivyo mw'isi vyovyo birahera. Ego, nukuri Mugisa ndamusengera ijoro n'umurango, mwese nta n'umwe ntasengera. Imana ibarinde, bazigame, ibarengere. Mugisa emwe, nukuri Imana yo mw'ijuru imurinde gupfa, imwongere imbaraga, imwongere iminsi yo kubaho. Imana ikongera iminsi yo kubaho. Abarya abandi bobo ndarabasimiye. Nukuri yaba twasubiye kubonanira mu gihugu c'u Burundi, ndavuze ko nzobarondera nkabajana muhira iwacu. Ego, nzobarihira n'amatike muze ndabereke muhira, hama ndabasimire abavyeyi bumva. Nukuri mwarambaye hafi mu bihe bitoroshe, jewe umwana w'umuntu ntari gusobora, mwarahabaye. Imana rero ibe mu vyanyu nkuko nanze mwabaye mu vyanje.